Tapi si Leni itu kan ndak orang banyak berusaha doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak, si Buyung ninyo. Bapaknya kayu haratonya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau dewa ang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi Ambual masih banyak syaratnya yang kurang dia. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa laweh baru magadang. Apa kok Ambo ke menumpangi duit kayaknya ya? Nggak mungkin. Ambo kok laki-laki. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang ni mau kemanakan den. Tasara dewa ang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau indak? Ko ang lain menurut kawinnya si Leni. Ko ang nak namu menurut aden turun dari rumahku. Den tinggalkan wa ang jadi adik ang. Tinggal pilih. Grup teater Rumah Gadang 83 mempersembahkan sebuah drama dalam lagu karya Yus Pilihan bersama biduan kesayangan Anda Yan Junaid dan Feti berjudul Buah Si Malakamo. Mancongkok lagi dari jendela di balik tirai. Lalamu kita dapat tamu pandang, jaliakanlah dia mukonan jani. Lalamu kita dapat tamu pandang, jaliakanlah dia mukonan jani. Rindulah lamunan dan tangwakan, kini basuh wajah orang tak tahu. Denenan udah bawa lengah saja, angin berkisah denai tahu. Denenan udah bawa lengah saja, angin berkisah denai tahu. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita pare. Lah nyata udah pulang ke bako, salah denai dibuat jua. Sahabat itu ada bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Mancongkok lagi dari jendela di balik tirai. Lalamu kita dapat tamu pandang, jaliakanlah dia mukonan jani. Lalamu kita dapat tamu pandang, jaliakanlah dia mukonan jani. Rindulah lamunan dan tangwakan, kini basuh wajah orang tak tahu. Denenan udah bawa lengah saja, angin berkisah denai tahu. Denenan udah bawa lengah saja, angin berkisah denai tahu. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita pare. Lah nyata udah pulang ke bako, salah denai dibuat jua. Sahabat itu ada bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi.
manuang yo sambil menyulam tuh. Tak cucu tangan tuh beko. Orang rantau. Indak sase udah lalu kemari ko. Ndak sasik do Yati. Dek jalan lah biasa batampu sama kuda kemari lalu. Lapa larangan jalan kok kini Yati. Maafkan udah ayo. Udah ndak tahu. Bukan jalan nama larangan udah. Orang tuh banan anak namo lalu. Dari mau udah? Dari Caniago melihat tiang nenek. Meliti nenek apa meliti padiabuan? Yati itu salahnya. Jo punggung ladiang udah bapakku. Jo matunya saja lah lukoi nak jantar asuhan nak sakitnya. Indak Yati nak menyakiti doda. Angin tuh banan ala bakisah. Saja udah dari rantau kok lah kalam di udah jalan ke rumah Yati. Bukannya jalan lah kalam Yati. Keadaan tuh bananan memasuk. Kalau sama Yati caliaknya. Sejak pulang dari rantau udah dirintang kerajo saja. Baru kini baru bisa berjalan. Karena nualek lah selesai. Jadi kini leka boleh jual di orang singgah ke rumah ambo. Kalau orang punya le membawa singgah, alun ado orang ke Malarang ti. Namo bana kami membawa singgah. Karena angin lah bakisah. Kok nani bau tu nak namo singgah lah? Kalau le dibawa singgah orang bak puluh ndak kenamu. Asal le namu aja orang tu menerima. Alah dah. Kalau di hati alun berubah le doda. Lah hati lamo juo barunya. Dia udah sajo nala balain. Sajaklah ko. Kasih nggak saja udahlah sagan. Entah susah mau mengecek mana aja Yati. Biarlah ndak bana dibawa orang singgah aja melambo. Jangan singgah pula leda. Rugi udah singgah ke rumah Yati. Di siko paling-paling udah dapet ayat yang sajonya. Kalau di rumah bako kan indak kopi susu. Kok kopi susu bana? Kalau awak ndak suka mungkin elok baru ayat tambah tu Yati. Indak kamu mungkin dah. Nang kalama pulo cindua pada mata. Jangan tukang urik lah Asa jangan urik ketekili ya. Lai di rumah teh. Indak. Amak pai menumbak kakinci ya. Masuklah dah. Ya jangan masuk lah lai. Di beranda ko saja lah wak. Etek kan ndak di rumah. Duduklah dulu Yoda. Ambo ambil ayat teh sabantah. Kok nak mananga kaset? Kok do kaset? Jangan ambil ayat lo Leti. Menyusah-nyusah hati pulo. Indak tuh. Dek karena teh ambah. Dek namo bagai udah minum air sikol do yo. Pepe lambiak lah. Ndak boleh mengecek bagai mau dek Yati ko do. Nak ambo puta cerita tamburin ko. Puta lah dah. Ambo baru kama muta tuh tadi. Udah tibo. Jadi Minum lah dah. Ayat teh sajonyo. Bakue bagai indak do. Jadi ganji bana kasiat air risiko endak. Te ambanya nanti agi orang mani jo teraso dambo. Apulai kok te mani itu. Barala karasonyo te endak. Jangan di pagadang jua titungau leda. Tanya yo nyobeko. Ndak ampa kadang hati tungau doti. Memang kenyataan kan? Jangan dirintang jua ambo jo baru barayun leda. Nyato lalape ki jang tu karimbo. Basuru jua ambo menanti di tepi ladang. Menyuruh ambo baputia mato. Pak ayat tiko. Melain-lain saja nama sabui. Lape ki jang karimbo ba Jangan menyuruh jua di langsa lele. Lah tahu ambonya. Apa ti? Sungguh? Ndak tahu ambo dong. Maso yo. Urang nak jadi marapulai ndak tahu. Sia jadi marapulai. Tapi udah kabar alek di bulan haji nanti. Baralek jo sia. Baralek jo Yati. Baralek je siati. Di mana pulau urang nak namua. Elok malah pulang ke bakonyo. Bak kece urang ko dah. Kalau pulang ke bakoko, indak bana bapiti. Nasi telah tak juo. Jangan macam-macam ti. Betul aja perangai ambo.
Mangapulo ampunan dibasarakan. Indak macam-macam bagai doda. Samacam saja nyo. Kan netong udah lah masak jo si Leni bako udah. Indak baa doda. Lai kawan ambo juo na mendape. Sia namanya Pui. Ambo saja ndak tahu do. Jangan diuji-uji pulo mulai ti. Indak mau uji doda. Si marah di udah namanya bui kambo. Ayah udah nama bu etongan. Ayah. Ndak kemungkin tuh do. Masuk ndak kedagi taunya kambo. Ndak zaman Siti Nurbaya lah kodo. Awak nak kediwo-wo kan orang saja. Sedangkan anak gadi le ndak namu disuruh poitukan saja kini do. Apalagi ambo ko laki-laki. Anta tuh indak kajale di ambo do. Sedangkan orang sekampung ko lah banyak nan tahu. Sabalung udah tiba dari Pekanbaru, lah disabi orang juo etong tuh. Sungguh ti. Sungguh ndak tahu bagaimana do. Ayah pun alun-ado menyabut kambo. Didit. Dah. Tuh, si Deh membawa tuh. Sungguh ti. Apa nan sungguh? Barasian udah. Itu si Dayat membawa udah. Indak terdanga dia udah. Hah? Mama si Dayat? Astagfirullahaladzim. Apa Yat? Oh, ayah menyuruh udah pulang. Oh, jadi tunggu sebentar yo. Dayat pulang dulu ya dah. Indak naik dulu Dayat. Oh, nggak usah nih. Dayat pulang dulu ya nih. Bum, Didit. Jadilah ti. Udah pulang dulu ya. Jadi dah. Iyo. Pabila udah kebalik ke Pekanbaru? Kalau ndak do halangan 2 hari lagi barangkali ti. Kok indak basuh wa iswa? Basalam lawak kini. Selamat jalan. Kok pane banari? Jangan sampai lupa pulo kacang di kulit dah. Insya Allah ti. Sapaneh-paneh nyuari ndak kelupo kacang tu di kulit do. Antah ke orang nangka memisahkan. Sebab kacang tu ndak kacang padi do ti. Lain dari hati itu dah. Tuhan saja nang ketahu ti. Alah, udah pulang dulu ya. Yonan manda
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Wah, Ang. Dari Mang, Din? Dari maliati nenek tadi pagi ya. Kepulangnya ambo singgah di rumah Teh Indun. Rumah si Indun nama si Yati itu? Iyo ya. Kepulang tadi ambo lalu di muka rumahnya. Di baunya ambo singgah. Lah makan bagai, Ang? Alah ya. Ambo makan di rumah nenek tadi. Oh, lain yang kadin sabui, Kang, Din. Apa ya? Duduk lah dulu. Ba ya. Oh, anu, Din. Kok nanale adi ang sitini kala selesai namanya ko. Nan karajo lay pulo selamat sajo. Jadi nan waang 7 pulang ko kan itu tunyo. Iyo ya. Kini sebelum waang babalik ke Pekanbaru lain ang takanari den. Apa tuh ya? Mengenai diri waang. Muka sui ayah? Anu, Din. Kok nanutang ka dia waang kan nala selesai namanya tu. Jadi dia ada yang selaku ayah utang ka anak produksi bacarikan junjuangan. Utang ka anak laki-laki bacarikan rumah. Nan kini ko dek karena waang lapatui pulo pulang ke rumah. Mako di kami sebelum waang pulang tempo hari lah kami buat pulo rundiangannya mama waang bagai dan lai sesuai timba balik. Nan maraso waang ka dipulangkan ke Bakuang kasih Leni kemenakan ayah. Jadi ayah minta ke waang supaya waang menerima etongan tu. Ba aman ko serupo itu saja ya. Lai ka mungkin tuh. Kalau sadonya orang sepakat ba pulo nak kemungkin. Nan lah sepakat tuh si ayah. Sadonya biar keluarga di Siko, biar keluarga Bakuang sesuai sadon. Nan kekawin si ayah. Waang nang dikawinkan. Kalau ambo nang dikawinkan, tentu harus persetujuan ambo pulo ya. Indak namu persetujuan keluarga saja do. Sebab nang kemerasukan pai manih nyo sakit jo sanangnya ambo ya. Jale den Din. Aden ko kaya waang. Sabalu netongan tu ke kami sabui lah kami pikirkan buruk bayaknya Din. Dek kira no elok mangko etong tu kami masakkan. Menurut pikiran keluarga mungkin elok ya. Tapi alun tantu elok menurut pikiran ambo. Nang menjujuang baban tu ambo. Keluarga hanya menatiangkan saja. Nah merasukan balik ringannya ambo ya. Jadi ndak namu ang menerima utang ko. Ndak ketuju kemarakan nenek. Ndak namu ang mai kuit perintah den. Bukan soal ndak namu dan ndak setuju ya. Ambo namu mai kuit perintah ya selaku ambo seorang anak. Dan mai kuit perintah mama selaku seorang kemenakan. Selagi nang kambo ikut itu masih dalam ketentuan-ketentuan yang berlaku ya. Jadi karajo kami kolah di luar ketentuan nampak diang. Apa salah kalau ada yang kau selaku ayah awang mencarikan jodoh untuk awang? Ayah mencarikan jodoh untuk ambo ndak salah ya. Tapi dalam mencarikan jodoh ko ada mempunyai syarat-syarat ya. Apabila syarat-syaratnya tulah cukui, baru etongan tu bisa disabui. Kalau cara ayah jo mama mencarikan jodoh serupa ko, di ambo ndak sesuai ya. Sebab menurut agama, orang nang jadi suami istri itu harus suko menyukoi antara laki-laki jo nang pedusi. Dan lah ado kesanggupannya keduanya untuk membina rumah tangga. Baru orang tu bisa dijodohkan. Kini ko ba? Antara ambo jo sileni saja lun tau menau leido baraso ambo ke dijodohkan. Sedangkan ayah jo mama lah memutuikan baraso kami ke dijadikan. Apa kok kerajo serupa ko ndak sia-sia ya? Alah, alun kecadik puluang dari den ledin. Aden seisuak kekawin jo ama angkole jale diang. Ai ndak tahu menau bagai kami do. Laka menjadi marapulai saja den tahu. Tapi dek kerana awak sebagai anak kemenakan le patu ka ayah jo ke mama sampai kini lah 80 orang pulo ang bedun sana. Tagak yo rumah tanggonya ko. Dahulu jo kini ndak namu disamukan do ya. Tanggung jawab ayah jo mama dahulu jo kini terhadap anak kemenakan lah balain. Dahulu sebelum anak kemenakan berkembang biak serupa kini ko, ayah jo mama tu masih bisa membagi-bagikan sawah ladang harato pusakonyo kepada anak kemenakannya untuk jaminan hidup. Bahkan setiap hari kapakan, ayah jo mama tu datang ke rumah anak kemenakannya mantakan piti untuk kebelanjo. Rumah tampek tinggal masih bisa di rumah gadang. Kini ko indak. Karena anak kemenakan tulah terlampau banyak, sawah ladang harato pusako tu ndak cukup lagi untuk dimakan bersama-sama. Tampek tinggal pun lain ndak tamuek lagi di rumah gadang. Jadi kalau orang kini ko kebabini harus ditanyoi dulu kesanggupannya. Kalau lah sanggup inyoi duit jo tulang salapan kare, lah sanggup menggungguang membawa tabang bininya. Baru etongan tu bisa disabui. Indak bisa. Kalau cara awak orang Minang ko orang laki-laki tetap pulang ke rumah bini. Di sinan tinggalnya di sinan tetagak rumah tangga. Kecuali kalau inyolah sanggup membuat ke rumah untuk anaknya. Baru inyo pindah ke rumah yang dibuatnya tu. Tapi kalau belum bisa membuat rumah untuk anak, ya serupa ayah aku saja malah. Sajak bamulu ayah dijapi orang sampai saat kini nangko na rumah tangga ayah tetap di rumah iko. Di rumah mintu.
Kalau pencarian awak di kampung dan kebetulan pedusi awak tu lain tak banyak di sana, bisa tu ya. Tapi kalau pencarian awak di rantau orang atau pedusi awak kok kebetulan badun sana pedusi sampai 6 atau 7 orang, apa kok di sebuah rumah akan bisa didirikan 6 atau 7 buah rumah tanggo? Dan mungkin kok akan bisa tentram dan aman beberapa orang baipa babisan tinggal di cie atau rumah? Nan hanya terpisah antara bilik dan cie jo bilik dan lain saja. Sedangkan tingkatan ekonominya pasti berbeda-beda ya. Tapi si Leni itu kan tak orang banyak berun sana doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak si Buyuang ninyo. Bapaknya kayu haratonya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau dewang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi Ambo Alu masih banyak syaratnya yang kurang di Ambo. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa laweh baru magadang. Apa kok Ambo ke menumpangi duit kenyo ya? Ndak mungkin. Ambo kok laki-laki. Anta kok namuh ayah Ambo menjadi pedusi di rumah bini? Lai kata caliak kan dia ayah Ambo di hari-hari bini patang jo pagi. Apalah yang taruh Ambo jo si Leni itu lah sangkui-sangkui. Kok nyampang terjadi nan ndak diingini kesudahannya berantakan awak sadonyo ya. Sabananyo bagi Ambo kok dapet jalan ndak nyoba nikah kawin ko jawak nan laba sangkui-sangkui ko juo ndaknya. Alah, yolah na pesong nyo pana puluang ko. Dek orang itu nama cari. Supaya nak lebih dake hubungan awak ko. Bertambah banyak sangkuitnya, bertambah kuat hubungan tu. Kalau dikaji nan eloknya iyo. Tapi kalau tiba di namburuaknya ba, dek karano baca kak mamak jom itu, baca rai puluh anak jo kemanakan. Sedangkan anak kemanakan ko ndak ado silang sangketo. Atau berpisah Ambo jo si Leni nanti. Ayah jo amak berantakan puluh. Putui cie larak sadonyo ya. Baca rai orang kerano dia awak. Berarti awak lah memutuskan hubungan silaturahim orang. Pedoso gadang menurut agama ya. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang ni mau kemanakan den. Tasara dewa ang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau indak. Ko ang lain menurut kawinnya si Leni. Ko ang nak namu menurut aden turun dari rumah ko. Den tinggalkan wa ang jadi adik ang. Tinggal pilih. Memakan buah si malakamu. Onde aku kadayo badan dan kini baya batenggang denai jadinyo kakian anta kamari bedo ayah menyuruh den kawin juo bapak sodenai baru matanggo pulang ke bako. Onde denai nan alun lai kuaso badan sansaro di solang adi
nantaniayo. Tanggo pulang ke beko. Onde denai nan alun lai kuaso kok badan sansaro di solang adi nantaniayo kamakan buah si malakamu. Jadi kini jua wang berangkat din. Iyo mak. Beko mo berangkat joto pukul 1. Kurici lambo bali. Lambek bana mo bali ya gale di sinan betumpangkan saja ke orang. Jadi batu etongan jaya waang 2 hari lalu. Tapi lambo kato kan kama. Alun ado kesanggup penambo lagi. Kok ambo pelakukan bana kanda ayah tu mungkin buruk akibatnya. Coba pikir ya mak. Si Leni tu orang biasa sanang. Kok tersio-sionyo di tangan ambo isua, indak terturuikan kandaknya di ambo. Dek kerana pencarian ambo alu memadai lain. Tentu buruk kesudahannya. Nyampang tumbuh silang sengketo, bapak cabalah awak jadinya. Jo adik-adik taniayo kesudahannya. Sabananyo di ambo kok dape telapih kanandaknya adik ku agak berdua bertiga dulu. Lagak ringan baban awakku nanti baru di sini nambo mikirkan diri ambo. Sebab ayah laba penyakitan. Tanagonyo alagak lama. Kok nyampang singkik-singkik saja permintaan beliau nanti sianan kemuri adik-adik ko. Adik masih banyak nak ketek-ketek baru mak. Kalau ambo lah berumah tanggo pulo tentulah sulit jadinya tu mak. Itu sabananya no membarekkan ambo mak. Tapi ayah lah salah terima saja. Kalau itu kan iyo. Tapi ayah waangko nandi inyo saja nan lalu dinyo. Biarlah mak. Berdoa saja lah wak. Keuntungan takkan aju banadi beliau. Bisa suri pikirannya tu. Tapi kok nyampang basuo kata-katanya tu. Kabaa awak lai ko nak. Kasih awak ke mengadu. Lai bana mama waang. Iduinyo bacando itu pulonyo. Anaknya Rami pulo. Ke Tuhan awak mengadu. Yakinlah. Tuhan tu ndak sio-sio menjadikan awak kodo. Kok nyampang yo sesingkit itu pikiran ayah. Sampai hati beliau meninggalkan anak salah penurang nama si ketek-ketek kok. Yo apa boleh buat. Lah nasib di awak keba aju. Kita terima dengan lillahi ta'ala. Disarahkan hidup mati awak kepada Allah. Antah. Kalau laba itu janya waang kaba apulo. Indak dapat di dendo tu. Tu, ayah waang pulang. Mengeceklah kayunya balik. Kok iyo kabarangke kini jo waang elok mengatakannya. Ha, lama kami. Jadi kabalik kini jo waang. Iyo ya. Lambek banamu balik lamu amek gale tinggal. Gale wa pitaruakan saja ke kawan di sinan. Oh, Pak Nantun. Iyo ya. Sebentar lagi mau berangkat. Kurici lambo bali. Adik-adik tadi ke mama. Si Dewi jo si Dayat lai. Tu nyoba main. Nan wipai sekolah ala lambo katukan tadi. Baraso mau ke berangkat. Dewi, Dayat. Yaudah.
Udah kepai kini Yoda. Iyo. Udah kepaile yo. Dewi, rajin-rajin sekolah ya. Sembayang jo mengaji, jangan tinggal-tinggal. Jadi dah, jangan lama-lama pai Yoda. Indah. Dayat, jangan nakal-nakal yo. Bah main ndak boleh jauh-jauh. Tolong-tolong ama karajo di. Jadi dah, tapi laki pulang Yoda. Jadi, aku piti untuk belanja. Berdua yo. Onde, piti Dayat banyak. Dayat masukkan kaca Yoda. Kalau lah banyak, untuk membeli oto. Terima kasih Yoda. Dek Dewi untuk membeli buku dah. Terima kasih Yoda. Iyo. Tuo lah tibu. Ambo paila ya. Mak, ambo pai mak. Jadi, elok di negari orang ya nak. Usah begadang-gadang hati saja. Karena adik waang ketek-ketek. Insya Allah mak. Tolong ambo doa. Dewi, Dayat, udah pai yo. Jadi jangan lama-lama pai Yoda. Merdeka karena nasib nak kanu
Apa tuan? Kamarilah. Lain yang kena sabui. Apa tu tuan? Ba adik kau Tuan Sudin. Nampak-nampaknya anak tu dak namu menangakan katoren doh. Alun tantura batagaknya lah inyolah berjalan saja. Lasa minggu pulaunya berjalan. Ain dak pulau do kabar-kabarnya. Kini ba adik kau. Tapi lari katokannya. Inyo alun sanggup lai. Alasannya saja tu nyo. Nan sabananya nyo sagan kemenimo kemanakan den. Berarti nyo ndak maragoi den dan keluarga den lai. Justru inyo dek maragokan tuan lah tu. Mangko inyo alun namu menerima. Inyo takui kalau dek karano inyo tu nanti rusak hubungannya jo bakunyo. Kalau inyo takui kerata seharusnya diterimanya hitungan tu. Supaya hubungan tu nak bertambah kuat. Kalau tadinya petalian tu baru selampi, kini bertambah selampi lagi. Kamu tambah tagok itu. Iyo, kalau tali penambah tu lai kuat. Tapi kalau tali penambah tu lai lapuk, sedangkan yang ditahankannya bertambah bare, kan bisa putus tali tu kesudahannya. Di Siwudin itu bana yang ditakuikannya. Dek maarokkan labo bisa-bisa pokok nang kabi beko. Kok disiu-siukan anak orang tentu iyo. Indak bako, indak sia kesamo saja tu nyo. Kan dek itulah tuan. Dek inya takui kata sio-sio tu. Sebab usahanya alun kuat lai. Kok manggalehnya di kaki limo baru. Nyampang indak tercukupi kan dak bininya tu dinya bisa tentu buruak kesudahannya. Sebab kini kok urang menilai manusia kok lajau pitih tuan. Ay ndak cik iyo kau tu doh. Mencari-cari jalan kamailaknya tu. Kok iyo lai serupa itu pendiriannya. Mangaja si hati nak si tua tu mangkok lai nyalang cek matonya. Pokoknya kini kok karena Sudin ndak namu menangak katoden. Ngan aden tetap pada pendirian den. Aden turun dari rumah kok. Biar nak diuruinya dia-dianya tu. Ada yang kepai. Usah serupa itu tuan. Pak Apulo mangkok karena si Udin adiknya pulo nang katanya ayo. Indak ibu tuan anak ketek-ketek kabar tinggalkan. Biar nak rasuakannya. Inyo kan lah cadia. Indak para lu bagai dan inyo le doh. Apa yo guna ya denisko. Usah tuan. Usah ditinggalkan kami tuan. Indak bisa. Pokoknya ada yang kepai. Awaslah kau. Jadi pesan kayu ijo. Lapekan. Lempar sipak-sipak kan mereka. Awas kau kepai. Tuan. Indah. Tuan tak boleh pai. Jangan ditinggalkan kami. Ondena. Ayah kau nak. Awak kan ditinggalkannya nak. Maaf. Tuhan nak boleh baik. Nak ibu Tuhan kan anak ketek-ketek kau. Ayah. Sayang. Jangan ditinggalkan kami ya. Tuhan jangan tinggalkan kami Tuhan. Oi mama kayo. Apa orang kalian tangikan? Asal ada kepai. Tinggalkan kami Tuhan. Surui kan kalian udah kalian go ke kamar. Indah bisa. Pokoknya ada kepai. Tinggalkan kami. Ada yang menemukan cara dia. Oh, kampulo cara kalian. Lapekan terangan ada. Padoren sasau ke sadoe beto. Oi, galera. Sampai hati ayah ke kami.
Kak. Nih, saya pulang nih. Hah? Maya? Mama? Ini ayah dong. Ayo lama. Jadi? Oh, Mama. Kece Dayat kok ayah tadi. Mak, ayah Dayat kak Mama. Mbak ayah tidak pulang-pulang. Ayah Dayat pergi ke Padang. Besok pulang tuh nyo. Iya, Mak. Bariso ayah pulang. Onde, bariso ayah pulang. Amak kama Dewi? Ada di belakang sedang membala kayu. Duduklah dulu, Mak. Nak Dewi imbau, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, kata Mama, bariso ayah pulang. Pasti dibalikannya Dayat baju baru. Aduh Mama, alamu Mak? Baru? Dari mana kau? Di rumah nenek, pai menanyakan ayah. Bah kecek nenek kau? Ayah lah pai kata nenek. Bangi-bangi nenek kawa Mak. Wah angkudun. Alamu nanya? Baru kan nanya? Mak, ayah. Dayat, Apa nih? kamarilah. Ini ada kue. Dayat minta nih. Marilah ke belakang. Ba kabanyo tuan waang. Lai tedanga-danga. Lai. Kabarnya nyela bayalan. Indak di kampung kau nyelai. Jadi ba carunya lai itu. Kabapangakan kami kolai. Mano hari kepuaso. Padila bi keparalek patangko. Itulah mengkamu kemari kini kau kak. Baalah cara ujian kelok kau. Antalah. Ndak dape aka di den kalau serupa tu dah. Kabapangakan caronyo. Cari kolah tidak nang kelok kak. Suruhlah si Mar membuat surat ke Sudin. Tarangkan kenyo ke soronyo. Kau bawa katonyo nanti. Kita nantikan malah kabarnya. Nan ke sini tidak usah dek tahu dulu. Sagan awak kawan semando. Inyo baru-baru. Kok pusing pulau si Udin memikirkannya beko. Tak ganggu pikirannya menggaleh. Habis, mbak mestinya. Kasih awak ke mengadu lagi. Kalau nanambo kan nampak pulau ni kakak. Paling bisa dambo menolong di caro pulaunya. Dan ke menolong lain, entahlah. Ndak dapat dambo menyebutnya tu. Memikirkan anak kakak nanti baru saja, iyo banantah. Lebih-lebih nan bersekolah tu. Saketek pitih. Antah, kaba aja nyawa. Laba itu ketentuannya dari Tuhan. Jadi, dibuat juga surat kasih Udin dulu. Iyo, cobalah lagi kabar kayaknya dulu. Mana tahu dapat jalan ninyo. Antah dibawanya bagai kakak kekian sadonya. Indak kemungkin saja dotu. 50 ketauri dinyo sebanyak ko. Badannya surang saja. Lalape dinyo lamu jua tu. Indak tentu kak. Tuhan Allah kau kan kayu. Dan nyawa nandak bisa. Kalau Tuhan takdirkan bisa saja. Mana tahu nanti sangko bala dia awak ko membawa nikmat akhirnya. Indak boleh awak putih aso tu. Nama hidupi dan mematikan awak Tuhan. Indak Tuhan sepenuh garang tu.
Tapi ada dikatakan Tuhan dalam Al-Quran di surat Yunus ayat 56 nama bunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwa yuhyi wa yumit wa ilaihi turja'un. Shadaqallahul lazim. Nah artinya hanya Allah lah nama hidup dan mematikan awak, dan kainyolah awak kababalia. Kan jaleh tu di kakak. Bahasa indak tuan sampono garang do nama hidup dan mematikan awak. Kalau baik itu jangan kudun. Jadi malah beko ambo suruh buat sudah ke Simar. Buatlah. Kirimkan beri surat sekali. Alah. Cara itulah dulu deh. Ambo pulang dulu. Oh iya. Iko kah untuk belanja ke pekan surat? Batu banyak mana ko. Kau untuk di baru lah ya dong. Indak kapakan pulo amak si gadi biswa. Lai. Tadi yang boleh bersakit. Dek Tuhan Allah ko rasa kiko ndak bitu pulo dok kak. Biasanya hari Minggu ko agak teguh trip nyomuatan dari Sumania. Kadang-kadang ndak pulo panuh tu. Tadi dapat 5 trip. Panuh tahu pulang balik. Kan tanonya ada rasa kiko nak kena tu. Alah, ambo pulang dulu deh. Jadi, terima kasih. Bakirim salam untuk amak si gadi. Jadi. Sari